Елімізде 2017 жылы экоауыл салынады. Қазақ елі халықаралық экспо көрмесінің тақырыбын энергияның баламалы көздерімен жасыл экономикасына мәселелеріне арнап отыр. Бұл жоба таза экологиялық технологияға және жаңғыртылған энергетикаға негізделеді. Сондықтан да энергетиканы күн жел сияқты табиғи көздерден алатын экоүйлер өмір сүруге өте қолайлы, сондай-ақ арзан болып табылады. Жарықты барынша үнемдейтін диодты энергиялық қуат көздерімен жабдықталып, сабаннан салынатын үйлер барлық ел азаматтарына қол жетінді болады. Негізінен осындай 300-ден астам үй тұрғызу жоспарда бар. Бұл экотабақшы өз мектебі болады, өзінің емханасы, әртүрлі саябақ, ойын-сауық орталықтары бәрі қарастырылған бұл үйде. Ең басты артықшылық бұл қол жетімділігі, екіншісі жасыл технологиялар мен экологиялық таза материалдар қолданылады. Салынған кезде